Belai no warama singsa haye ke ba belai no khadu mani kok tuma au khapungni ta kokte bu koksam khwai koilanpur duski kamini Samuel Debormani hik Dipali Deborma kubuni selabe khare thanga ingi kok tuma shaimangka Samuel Deborma Dipali Deborma be kaijang mani yagulo Samuel Deborma bukrani tron tongo hine kok tuma taibo shaimangka phiaba Samuel Deborma fatar hastini Hyderabad samung tangoi tongo haye ke ba bihingno mantlik no rang hori tongo hini kok tuma bo shaimangka jong kok tuma taibo shaimangka tinis Dipot jorago bwsajak sa khaimengui doctor tilangni bagui thangmani nogo kipli sopai dia haye keba Dipali Deborma taibo bini bahan jongno phone khayui saka ang kuboni silabai puro phayei Bengaluru to khare pheke hinei bo abo haike sawi jong tok kok tuma shaimangka phiaba tabo kokhe haise Samuel Deborma belai no fatar hastiya samung tangoi সংসার no family no monthly no rang horoi tongo haye ke ba belai no bihik bwsani bago wan sugo tai bo song kok tomo bo saimang paike inke Samuel Deborma nogor to nai hinei saka khanai nai dis sung Samuel Deborma bai sini kok dukbai bo kok saka pheba tabuk bini je mangpili no naimani yagulo taibo norok bobai je chung sini baithang to andi phut mangpili kok samani haye ke ba bini bayudata tamong kha tamong ye bon sumani amo khanai nai dinarok Ingkay mama nini mung tamung ka Ani mungkai Samuel Deborma ani parangkai tuski dukai jomdar parang. ingkay nung tini eng online na nunjak mani karon kay nini tam bisini bagay na nunjak na nangka lukuni biskango Ang tini nugzama karong mungkai ani bisi ngo nyesalabai kartangka ani besano lumu ngai lumjak ngai daktor telang nani telangka delembrawo telangman bisingo sini ani bekraje po mane ridohoka nake nai paitun daktor ngai ridohoka ngai roman bisingo doi sokpailia ngai doi sokpailen bisingo kol khayakya an bihigno an bekraje kol khayaka ngai khayarmen bisingo ang phaitung ni sapu tuski bazar lama tola lama wo himjak phaitung himinyo ni sapu ngai gari bai phaimya de ni singmani gari bai phaliang himbi phaitung wo der ni sapu ngai dakon ni tongka ngai abon bisingo ngai teose kol khaini ka kol khaini me bo hor sanjangka sanjang bisingo ngai bo ani bo prangjung no kol khairu an bihik kol khairu rifo ang iar photo se ni sarpu ni bai ang base iar photo ni sarpu asala bai ngai an bihik ke kok saya asala sata ni bai ang base iar photo ni sau ingkay nini burini mungkay tamung ka an beri ni bung ngai Dipali Deborma ingkay ni burini para kay an bihin ni parangkai duski Tingoria para ngai ani parangkai dukai jomdar para ingkay nini bekrani mungkay tamung ka ani bekrani bumungkai Sisu Kumar Deborma tai bini logi songkangkai Sundari Deborma arun bisingo tini borok no ang jotono no ang koimung sao no ani bihik Bengaluru phaijak ni khnau ngai Bengaluru phaimani saimanai ang nujana nangkha arun bisingo ang lukorongno koine musungo jehete kebo an bihik no ang manan musungo ani besago tongo ang bombaino nukung khawi ang tona musungo asung ang koimung ingkay nung nini buri bai kajang mani rok koy bosoro kaka ani bihik bai kajaban ang 2016 o kajago ngai 2016 o kajak angkai ang emne 6-7 bosor Ani cerai lumjak beri besaka an besa Lumjak cerai lumjak ko ngai
ang lumjak ngai khanaka ano bo phun khaya yaka ani bihi পইলা ননি নি কামি বো জায়গা হাই কে বা আপরো পুরা ডিটেলস সাই খানা দে ani kami kai jeki bukai jamta ani kami kai হুম kai ani bihi para ibo ang kami thang bo ja tinggoria ab bukai jamta tinggoria abo gana pelayo আও kai ani bihi para wa thang bo ja tinggoria bo kai tinggoria ang thang tongkha ang thang tongma mungkin te ang iko bairo phai tong phai ja নকে বাইরে কাম বাইরে ওই ক এক বছর কানা নাই তো তাক জানুয়ারি পর্যন্ত এক বছর কাছে নাই যা আও আও গাই এক বছর কামান বিচিন তুই ক তাবো আনি বেসা লুমু দংফু গাই আনাও আনি বিচি ক আনো ক খাইয়া ক আনি সবে লুমু দংফা আহাইনি দংফা লুমজা ni ana saya ta গাই তিনি আনি বেকরাজে ডাক্তার নাইনে কেম নাইরে দি nei rang ro ho kana phai mya ta phiro rang de ro ho de nanya ne নি নো খুনু বরং তা নি নি বরি না ani bihin no ani bekara je ri de ho ka আও parani auto driver in parani no ri de ho ka আও dai ডাক্তার নারী খা নারী মানে চিনতে মানে ছানজা খাবো সবাই ওখানে বড় বড় সবাই নে কল খাইনি মানে mungkin ani bukan tu kau hanya cepat আও ani bekerja বসে তাম আপর ডক্টর যে থাংমানে নি সাজুং ন বদে পিলামি থাংমানে ani bersajuna bertelang tangku সাদে nangkai ani bersajuna telang mani phali ya borok kene ya dokter nanjang telang mani phali ya nangkai phali ya mani sisi ko yang ani bukan je ani ini kan ani bekerja ini ani bekerja ini bahan ini besar ani ini kota bukan je nangkai ani bekerja pun kaya gini bu cái khai này mà ní ang phái trong ngô ní sao cái đi bây giờ phái là cái và nhưng bây giờ phái ta khăn rồi rồi đó ní chứ mà ní ang chính trong ngô ama phái trong ngô ní sao ডক্টর ফুরুং লাই বো জায়গা তিলাং মানে doctor telang mani cái dalam perawat telang ini kalau tuh itu তেলে বরাগ গথনাকে বাপনে আবো তিনি নি ini nih doctor na তিনি 21 তারিখ গথনা না কে আপনি ইয়াগুলো aku nih kalau cái ani di sini buta bo ani buat pun saya loh buat ini kita bantu cái đó mà nói không anh mau đó có lại cả hai như chúng tôi cái thì lý là anh có phải hai cái gì chỉ mà anh phun bồi các cái gì anh phải các cái tao mà đặt cho nó như sao nóนี่ไปเลยนี่กลางทำนี่ชอบไปก็ปูนี่เฉาใช่ปูโปรยังมันตักหาริโก้นี่เฉาตรงจริงแล้วตารางนี่ปูอันนี้ก็สุดเนาะก็โดยชอบไปเรียนหารินี่ค่ะครับผมก็ตามผมขอลองใช้อันนี้ดีที่หาริปูอันนี้ยังเนาะก็พอต้องพยานนี่ชารุอันbukan ni noอันที่kita cái anh bukan itu saharu tentang ya aku tangga nombor teraje dokter pun no telah mengka dokter pun no yang selama kali sabu 사나이나 사바나 사 ani bukan itu no ni boprang jona ke saw mane bini monaina sawo je yang selala khayin sawta ang celana kali sabu ni burin le tamu takho ani berin bumun kai dipali deparma তারপরে আপনি ইয়াগুলো তাই কোনো কবর দে শাকা বজাগা খারে থাঙ্গা বজাগা থাইয়া আবরক না তুই sahat kabo ang iya foto kawe ang denglo ro sopa jani sahat
আর aboni yagulo Bengaluru selalai amata boyni dofane borok baide kaijak na sini dofane tipor sabina khare thango abrok bos selabai thang abrok norok kuno saide man tabuk sujarte kok toma rok sela bos sela bo thangka thania hai kono asalan tung mo maya ang bang kai asalan ni number bo tong wo anoro kai ang ko thajeng jai sujab lang tin dong আর নকে ফাতার হাসতে বো জায়গা তং গুয়াহাটি না বেঙ্গালুরু তো ang kai do Hyderabad to sam khai ting pang ওই সামখাই তো company bo তারপরে আপনি ইয়া করতে কোনো কক দগ্রক বাইতে করুম খা মানে কল রখাই নাই ang bo bai ko rok salai dong ko kaham ko salai dong ko তাবো ya ang oma so ani ang ini surang bang ka ang bono rang ro na hin dong ang bara za rang ro na hin dong আপনি ইয়াগুলো নিনি বফরাং জং নলে তাই কোনো কক রক সাই কাবো তামো কক সাকা নিনি বফরাং জং আপনি তো কিসা সাই খানো দেনা না ani bihi ang bo prang tang ko khemen kai ang nini ama songna thai ri ang Bangalore ro khajak ang chala nai thai ni sa apin sa ta কে আপনি ইয়াগুলো তাই কোনো সাজাই না actually takok belaino kha khamani kok tani hinke chini tibolo serok tabuk sujura tai bujilia ke abono tui tabuk to belaino kha khamani kok tai nung tabuk sujura bo kifili phaika hinke narugnan dai mane narugna hinde song na tamani bukhani tabuk tamu songoi tong ang lukoroma konya musingo lukoroma konya misin ke jodi ang khai to khanya ni ang lúc ăn tôi thấy có tí đồ mang khả bằng cái ăn nó không chỉ thấy còn nó mua sòng có যদি bò apa hai tongna ni kai khati je inga ta tabuk to nini bofang jongno to soi sai tong bo kuboni chalabai khare thangai ni thiye diba eke boto khare thanga ke serai bodai bobai baksa tabuk serai bobai baksa no ke boje khare thangmana mo tipora sabai khare thango hinge bahikeli amo saimangka amo nini nukhungni nini buri di sago hinsani bofang jongno ani dihik ani bofang jongno kol khai sai chala na ka cela tipora sanai bo saka haida tipora sana belaino kha khamani kok takuk tabuk ke nini nukhungni nini ama babura kundi saka nungbe kok dok saka hai ke ba nini bukra jugrok tai nungbe kok rok kuno de saka tabuk taksi garbe ke ko ani bukra ju song tini hor thaka khana pungwa ang sahara na ni saharu khana ang kok sana ni ke ni sa borok kha kamu jong borok actually nini sana mo sungma ke haise nini bukra juktai bukra na belaino maya khayo hai ke ba nini bihingno abai ke khare thango hinge borok bo saka mane abai to kok to mata bu diba nini bukra tabuk sujura bojote kifile phainai ke nung tabuk narok nai jabo na kifil phake narok na hine wan su jong actually dakho belaino wanama singsa abo hai ke patimung pari tongo tabuk fiaba nin to kuno dos krai samung tangai no jesuk tong asungno nogo ro bihik basa kaham ke tong to abono bihik basa kaham ke bujia sini channel bising ta abono belaino kha khamuni ni bagoi tani ke abong moni belaino saya kalayo abo hai ke ang o mas rogo rango man hangkai ro khana ni bagoi ko kam salaja abo hai no ro dang na ro ne ang wan su bu jong ta bagoi salai jong ang babai no okay bo ebe o maso bo phun kadal pai nya udo kai phun kadal pai nya man kindi ek mas ka man kindi bo abo ha ke ya kare ki la ha klai chang sa ঠিক তো কথা খুব বেলানে